Był 23 marca 2020 roku. Nie wiem, czy wiecie, ale już 35% wszystkich nowych samochodów sprzedawanych w Europie to SUV-y i crossovery. Lało, sypało śniegiem. Nie mamy chusteczki, nie ma Michał, żadnej? Mamy misia. Dawaj, misiem się troszkę. O. Ja już wówczas nie miałem włosów, a Urusa nie było nawet w planach jego rodziców. Dobra, chodźcie. A my tego dnia opublikowaliśmy pierwszy materiał na kanale Karoseria. I pierwszą marką, która nam zaufała i stwierdziła, a zobaczmy, spróbujmy, może coś z tego będzie, był Lexus, który podstawił nam tego dnia RX 450h do testów. Do zobaczenia. Mamy to? Co? Po niespełna 6 latach mamy ponad 100 milionów wyświetleń. Dzięki Wam. Więc stwierdziliśmy, że ta liczba doskonale będzie komponowała się jeszcze raz z Lexusem RX 450h, ale tym razem używanym. Metryka naszego dzisiejszego bohatera wygląda tak. Rok produkcji 2019, rejestracja, sama końcóweczka. Ktoś chyba sobie go na święta sprawił, taki miły prezent, bo 23 grudnia został w 2019 roku zarejestrowany. Oczywiście serwisy WASO, 140 000 kilometrów przebiegu, wersję już 7 razy powtórzyłem na wstępie, ale wyposażenie to Prestige. Auto kosztuje 162 000 z drobnym haczykiem, ale na pełną fakturę VAT i to już jest cena brutto. Więc naprawdę nieźle, jak się porównuje samochody na rynku, biorąc pod uwagę, że tutaj mamy wszystko udokumentowane, bo auto było serwisowane wyłącznie w ASO. Testowany przez nas Lexus RX ma sprawdzoną historię. Ale nie zawsze kupując auto używane mamy taką pewność. Spójrzcie na przykłady raportów Car Vertical, które pokazują historię innych aut i mogą być skutecznym narzędziem w poszukiwaniu sprawdzonego samochodu. Taki raport pozwala zminimalizować ryzyko zakupu samochodu powypadkowego, kradzionego, popowodziowego albo z przekręconym licznikiem. A z kodem Karoseria zamówicie raport Car Vertical 30% taniej. No i 450 była ostatnim RX-em dostępnym z 6-cylindrowym silnikiem na rynku europejskim. Więc od tego chciałbym zacząć, bo to se ne vratim, jak mawiają Francuzi. I dzisiaj mamy w RX-ie zarówno hybrydowym, jak i hybrydowym plug-in 4-cylindrowy motor wspierany elektryką, a tutaj mamy V6, już samą ją o przyzwoitej mocy 263 koni mechanicznych. Do tego dochodzi tutaj silnik elektryczny, który z przodu ma 167 koni, ale jest jeszcze silnik elektryczny na tylnej osi 68 koni. Moc tego zestawu, taka systemowa, łączna 313 koni. No przy tej budzie to można powiedzieć, że już to powinno jechać. Powinno jechać, a czy powinno się robić tutaj coś? No i jedzie. A czy się powinno tutaj coś robić? No tak, Toyota zaleca wymianę oleju co 15 000 kilometrów. Czyli tak jak być powinno. Tak jak być powinno i dlatego Toyoty się nie psują i Lexusy się nie psują i samochody, które wymieniamy olej częściej się nie psują. Tutaj też widać historię, o której wspomniałeś, karteczki ładne z Lexusa. A, nawet jeszcze miał 19 sierpnia wymieniony olej, tak? Olej, kiedy był wymieniany, zeróweczkę oczywiście lejemy, bo te silniki jeżdżą na 0W20, typowym do hybryd oleju. Co do samego silnika, generalnie tu się nic nie dzieje. Także taka typowa Toyota, w której generalnie nie mamy wkładu własnego w postaci napraw. Jeżeli kupujemy auto, to po prostu ono jeździ od przeglądu do przeglądu. Wiadomo, jakieś eksploatacyjne rzeczy, jakieś tam klocki, tarcze. Zawieszeniowo też raczej nie. Ale dlatego, tak nic. Czasami się zdarzają tutaj problemy układu chłodzenia i pompa wody, natomiast to też nie są bardzo częste przypadki. Ona już jest poprawiona w tych nowszych modelach i coraz rzadziej to występuje. Tak? A jeżeli chodzi o samo sprzęt elektryczny, no bo mamy 2 silniki elektryczne plus akumulator, który ma tam około 1,5 kWh pojemności. Nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje. Nic się Zaprogramowane jest tak, że ten akumulator pracuje w zakresie 20-80%, nigdy nie rozładowuje się bardziej i nigdy nie jest przeładowany po to, żeby cały czas był w jak najlepszej W kondycji. jak najlepszej kondycji i żeby I jak rzeczywiście te największe- akumulatory najlepsza podobno jakby pojemność, pół no nie? miliona nawet wytrzymują Tak. i nie ma z tym problemu. Natomiast sam układ hybrydowy w tym egzemplarzu jeszcze jest na gwarancji, bo gwarancja na układ hybrydowy to jest 10 Tak. lat, więc albo 185 tysięcy kilometrów, jeżeli dobrze pamiętam, więc samo to jeszcze jest objęte gwarancją. Natomiast Jak dobrze ciekawi pamiętam, mnie... to przy kupnie używanego auta możemy sobie pojechać do Toyoty i sprawdzić tą baterię A jak to w serwisie. jest z wymianą tarcz? No bo mówi się, że hybrydy, jako że hamują generatorem rekuperacyjnie, no to rzadziej wymieniamy tutaj tarcze. Wiem, że w SUV-ach takich klasycznych, benzynowych czy diesla, przez dużą masę samochodu, te tarcze zużywają się czasami po 40 tysiącach kilometrów. A jak na przykład w Audiku 7 przyjdzie Ci wymienić komplet tarcz i klocków, to jest 15 i to po rabatach. Nomen omen 15 klocków za klocki i tarcze. No mniej więcej. Tu wygląda trochę mniej, dlatego że tarcza naprzód to jest koszt około 600-700 zł. Takiego dobrego producenta i klocki od 350-400 zł w górę. Zależy, co sobie wybierzemy. Więc No to sporo. No kurczę, to jest jedna dziesiąta ceny, nie? No dobrze, a jeżeli chodzi o czas, czy tam dystans, jaki przejedziemy na jednym komplecie? Faktycznie on jest wydłużony, tak? No to faktycznie się hamujemy w inny sposób, jakby mniej tego hamulca używamy tutaj stricte mechanicznego. Nie? Wygląda to, jakby to były oryginały jeszcze tutaj. Przypuszczam, że może nie, ale druga, No zobacz, ale jak tam druga palucha może wkładam, być, nie? jak tam palucha wkładam i dotykam, to wygląda mi to, powiem Ci, na pierwszą tarczę. Czyli taki typowy handlarz ze Nie, Słomczyna. no zobacz, no przyjrzyj się tarczy. O, panie, jeszcze żyletki. Co? Jeszcze No żyletki? nie, no słuchaj, myślę, że tu może mieć 140 tysięcy, może mieć drugi komplet, ale ręki za to sobie nie dam uciąć. nie? Dobrze, a coś innego? A jeżeli chodzi o zawieszenie? No bo tu mamy już wielowahacz i z przodu, Tak. i z tyłu. Nie? I tu, jeżeli chodzi o zawieszenie, no to jest już problem, dlatego że zamienników za bardzo dużego wyboru nie mamy. Mamy jakichś takich producentów, których niekoniecznie bym wkładał do takiego nie samochodu. rekomendujesz. Nie rekomendowałbym i one się pojawiają, natomiast są to szczątkowe, jakby tam, wiesz, albo jakieś tam stworzeń, jakaś tulejka. Całego wahacza raczej nie kupimy i tym już niestety idziemy do serwisu. No a tam wiadomo, no to taka cena, powiedzmy, nie wiem, standardowo taki wahacz by kosztował 500-600 zł, no to tam w Lexusie koło 2-2,5. No ale to też nie jest tak, że my to często tak wymieniamy, nie? Okej. RX jest generalnie ta generacja, czyli czwarta, produkowana od 2015 roku. W 2019 miała drobny lifting i tu jest właśnie taki poliftowy egzemplarz, w którym trochę zmienił się przedni grill. Bardzo zmieniło się wypełnienie przednich lamp, bo tutaj już mamy oświetlenie całkowicie LEDowe i powiem Ci, że ten samochód się ładnie zestarzał. W sensie dla mnie on nadal wygląda ładnie, wygląda leksusowato. Ja bardzo lubię Lexusy z tamtego okresu. One mają takie ostre rysy, ostre kształty. Podobają mi się takie detale, że na przykład tutaj schowano wycieraczkę tylnej szyby pod górnym spoilerem, w związku z czym nie zaburza ona tutaj ani aerodynamiki samochodu i dużo ładniej, estetycznie to wygląda. Nie próbowano na siłę robić jakichś fejkowych wydechów, tylko rura jest po prostu schowana tam pod spodem, a tutaj jest dużo gładkich powierzchni, których nie obrzydzono żadnymi zbędnymi detalami. Natomiast w hybrydzie jest nieco mniejszy bagażnik niż w wersji 300 na przykład, która również No, w była wersji benzynowej sprzedawana, zwykłej. czyli z dwulitrową benzyną. Tutaj mamy mały schowek pod podłogą, w którym można sobie drobne graty Podnieś wrzucić. wyżej. Nie no, wyżej nie podniosę, bo tutaj nam... To widziałeś to? Poczekaj, to zanim podniosę to wyżej i wyjmę to dziadostwo, to jest oryginalna mata Lexusa i sobie sprytny system montażowy wymyślili. Z poziomicą. Z poziomicą, albo jak Wam brakuje tej łaty na przykład do wyrównywania piachu pod kostkę brukową, to macie tutaj super łatę. I widać, że ktoś ją do tego używał. No, Zobacz tam przy końcu taka trochę... Zobacz. I normalnie to chyba jest farba malarska. Ja myślę, że to malarz jeździł wcześniej tym samochodem, wiesz? To możliwe, no wcale bym się zobacz. nie dziwił. Ale patent, co? Ja pierniczę. Ile nad tym inżynierowie Lexusa musieli siedzieć, słuchaj. Tu jeszcze możesz sobie wyciąć, są nawet, zobacz, Tak. z nożyczkami takie miejsca, jak wycinasz, żebyś miał dostęp do uchwytów montażowych na siatkę. Tak, Widzisz? A wystarczyło zadzwonić do Czech, do chłopaków i oni by powiedzieli, jak zrobić fajne. Dobra, wyjmujemy, ale dzięki tej macie
Bagażnik ostał się w idealnym stanie. Zobacz, tutaj to jest jak nowy bagażnik. Fajnie, że jest generalnie, naprawdę on jest w super stanie. Tam, gdzie są tylko takie plastiki, to widać, że tutaj było coś włożone. bagaże Ale jedno, boczki i podłoga ideolo. No bo ta mata gruba. Nie wiem, czy widziałeś. Tak. Ale dlaczego chciałem, żebyś pokazał dalej, bo to... A, to tam jeszcze jest tyle Bo miejsca. jest jeszcze tutaj jest trochę miejsca. Łopanie! Tu można Ale- znaleźć wodę i dziecko wykąpać, Zobacz, jak jesteś tutaj w podróży. Nikt tego chyba nigdy nie otwierał. O! To może my tego nie róbmy. O! Ważność O. się skończyła. To trzeba wymienić. To będzie 100 taniej. To trzeba wymienić. Targujcie się, będzie 100 taniej RX do oddania, a link do ogłoszenia macie w opisie odcinka. Jakby co. O, tutaj plasticzek wygląda lekko zmacerowany, natomiast fajnie, że nawet z poziomu bagażnika możemy środkową część złożyć, żeby przewieźć sobie dłuższe przedmioty, a fotele składa się z tej strony. I jedno pociągnięcie i już zjeżdża nam w dół. Fajne rozwiązanie. Podłoga jest praktycznie płaska, tu jest delikatny próg jedynie, ale nie znalazłem rolety nigdzie. Ktoś się nie bał i wyciągnął. Zapomniał. No jak nie ma rolety, to można od razu w pion. Tak. No z roletą by tak nam to nie weszło zdecydowanie, ale poczekaj, to weźmy z tej strony, bo ona jest większa, to z tej, tę dosuńmy. Jeszcze tu nam zostaje miejsce. Zobacz, w tym miejscu przecina, to dwie no to takie dwie jeszcze wejdą. by tutaj weszły. Czyli 4 walizy, naprawdę solidne. Zostaje jeszcze sporo miejsca pomiędzy tymi walizkami i dachem. One idealnie się chowają za oparciem tylnej kanapy. O kurde, ale to się, ile to czasu trwa. Ja w tym czasie to bym stary tutaj kawę zaparzył, gazetę przeczytał. I zobacz, z jednej strony marudzimy, że nie mamy elektrycznej klapy, a z drugiej strony 7. lepiej jak jest normalna, manualna, nie? No ta się wyjątkowo długo zamyka. Strasznie. Tutaj nieco ta część, i nawet widać, że ona jest nieco podniszczona. Jak się zamykało, to chyba nie my zrobiliśmy, nie? Czy my? Znaczy, przypuszczam, że nie byłeś pierwszym, który dopychał. No właśnie, ja tak myślę, bo to nasza walizka to jest delikatna, to by takich rzeczy tu nie porobiła. To raczej to porysowało naszą walizkę. No Znaczy właśnie. twoją. O, patrz, i można są jedna. I jeszcze w 2019 roku nie znali LEDów w Lexusie, przynajmniej we wnętrzu bagażnika. Tu jest druga, też się świeci. I tu jest trzecia, stary, 3 lampki w bagażniku. Na bogato. No i jeszcze są haczyki. I jeszcze jest gniazdo zapalniczki i to by było tyle, jeżeli chodzi o bagażnik Lexusa RX 450H. No powiem Ci tak, miejsce na Nie, nogi... żartuję, poczekaj, Jak? Co? poczekaj, bo ja tak A, do przodu jeszcze. ja O, sobie żartuję troszkę. Dobra, tak, poczekaj. no to Powiedzmy. tak, dużo miejsca naprawdę na nogi, natomiast dosyć wysoko siedzę, bo taką mam trochę nienaturalną pozycję, jeżeli chodzi o nogi i na stopy tam jest niewiele miejsca, już nimi nie poruszam, jak sobie je tam wsunę, natomiast nad głową jest naprawdę w porządku i co fajne i co istotne, to tak, mogę sobie przesuwać kanapę i zobacz, nawet ją... O patrz, nawet troszkę mi zostanie wtedy jeszcze miejsca. Taki ktoś jak tu usiądzie, co ma 1,60 m, 1,70 m, to jeszcze sobie powiększyć bagażnik można, przesuwając tę kanapę tutaj. Co więcej, mogę ją sobie pochylić, proszę bardzo, do tyłu i jechać w półleżącej pozycji. Teraz tylko mam mniej miejsca nad głową, bo ten dach tam zaczyna opadać. Ale tak jak mówię, dla osoby 1,60 m, 1,70 m, to tutaj tej przestrzeni jest w bród. Nie ma trzeciej strefy klimatyzacji w wersji Prestige, są jedynie nawiewy, jest genialnie zapalniczki i powiem Ci, że jedyny minus to za całkowity brak gniazdka USB-C jakiegokolwiek tutaj z tyłu. Nie masz go, po prostu chcesz podłączyć sobie telefon, chcesz tablet sobie podłączyć i musisz mieć ładowarkę zewnętrzną wpinaną do Żenada zapalniczki. Żenada line, ale jest schoweczek w podłokietniku, tylko plastikowy. Ale za to też fajnie, że ma otwierane te uchwyty na kubeczki i sam podłokietnik jest na bardzo dobrej wysokości, on nie opada za nisko, tylko jest w dobrym miejscu. Oczywiście ten fotel też się przesuwa i też mamy regulację pochylenia oparcia. Jestem mile zaskoczony materiałami, bo auto ma 140 000, ale to pokażemy na przykładzie przodu, oczywiście lepiej będzie to widać. Z tyłu natomiast też ewidentnie ktoś jeździł i to jeździł w czerwonych spodniach, którymi pobrudził tapicerkę, ale ona jest tylko do czyszczenia. Poniszczone są natomiast przez dzieciaki takie materiały jak tyły oparć foteli, bo to jest taka ala Nie, wiesz skórka. co, ale to pokryte jest. Jakiś kawałek plastiku w sensie To jest tego kawałek i... plastiku obity jakąś ala skórą, Tak, bo pewnie tak, nie bo to nie jest prawdziwą, skóra. ale ala skórą. I ona ma tutaj sporo gdzieś tam zadrapań. Myślę, że po prostu dzieciory. Jak nie w fotelikach,
wiem co potrafią zrobić, bo jak testowaliśmy RX-a 450H+, to moje miały lat 4 i 6 i powiem Ci, że drugi raz bym tych dzieci sobie nie zrobił. Natomiast boczki już naprawdę w super stanie. Tutaj mięciutko i fajnie, to jest taki ciemny brąz, ciemny orzech, plus ta jasna, taka kremowa skóra robią robotę. Zobaczcie, ładne przeszycia, fajna ta wstaweczka i to nie jest piano, tylko to jest taki inkrustowany jakiś fajny materiał. Klameczka sprawia wrażenie, jakby była ze stali szlachetnej. Trudno ocenić, czy to jest lakierowany plastik, czy stal. Moim zdaniem stal, słyszysz? Zębem spróbuj stuknąć. Boję się, że se zęba złamie. I tutaj też jest już plastikowo, ale estetycznie. To mi się podoba, że te boczki są takie mięciusieńkie, nie? Że I jest one ta całe są skóra. wyłożone. Tak, i zobaczcie, jak ugina się pod paluchem. Bardzo fajne, przyjemne do dotyku. Ale nie? zobacz, że w ogóle nie jest to tu wygniecione ani z przodu. Ani z przodu. Ani z przodu, a tu dodatkowo masz wgłębienie na jakieś drobiazgi i tam pod spodem też nie ma plastiku, tylko jest wykładzinka. I dokładnie tak samo wygląda to w drzwiach przednich. Zobaczcie, 140 000 kilometrów przebiegu i nie widać na tym praktycznie żadnego śladu zużycia. Nie jest wygniecione, nie jest pomarszczone, więc nawet jeżeli to nie jest naturalna skóra, to zachował się ten materiał świetnie z biegiem Zwłaszcza czasu. w tym kolorze. Zwłaszcza w tym kolorze, dokładnie. Tu nawet mamy taką kieszeń fajną, otwieraną, natomiast minus tego jest taki, że to jest maks. Jeżeli chodzi o butelkę wody, jaki tutaj wrzucicie, większa 1,5 litrowa czy nawet litrowa już nie wejdą. No i fotel kierowcy. Zobaczcie, to jest wersja Prestige, więc tu jest naturalna skóra i jak to wszystko dobrze zniosło upływ czasu. Szczególnie, tak jak powiedział Piotrek, w tym kolorze. Tu nigdzie nie ma przetarcia, nigdzie nie ma zagniecenia. W przeciwieństwie do tyłu, gdzie widać, że siedziały dzieciaki, to tu ewidentnie siedział dorosły pedant. Łącznie z kierownicą. Kierownica też się, zobaczcie, nie błyszczy. 140 000 kilometrów i nie jest aż tak mocno wytarta, więc przypuszczam może, że ten użytkownik po prostu dbał o te materiały. Musiał dbać, bo naprawdę tutaj te materiały z przodu, no są tam takie niuansiki, o których powiemy podczas jazdy, natomiast jeżeli chodzi naprawdę o materiały, jakość wnętrza po tych 6 latach, po 6-5, tak? 2000? No, No, w grudniu będzie 2020, 21, 22, 23, 24, 25, czyli będzie zaraz 6 No mówię, lat. w grudniu będzie 6. To jak na 6 lat i ten przebieg, to BM-ki, jak mieliśmy z przebiegami 100 000 kilometrów, wyglądały znacznie gorzej niż Pamiętasz to auto. te boczki jakby Tak, powycierane skóry, pomarszczone, tu powycierane już i w ogóle. fotela. Tu jest generalnie ten samochód jak nowy we wnętrzu. To trzeba otwarcie powiedzieć. A cena jak za używany. Kogo ten człowiek woził? O swój fotel, o swoje miejsce pracy kierowcy tak dbał, a tutaj jego stara chyba też porysowała jakieś, rozumiesz, tu dziamdzioki. To jest jedyny element, który widać, że naturalnemu zużyciu w tym samochodzie uległ, bo cała reszta wynika z nieuwagi tych, którzy jeździli. No tutaj rysy na tym wszystkim na przykład, nie? To ewidentnie zrobił to ktoś mechanicznie, a to po prostu od dotykania, od wciskania, od przekręcania. Natomiast na przykład ta fakturka, która jest wokół, to nie jest piano i zachowała się świetnie. No i wersja Prestige naprawdę już dobrze wyposażona, bo grzanie dupencji, ale też wentylacja tak. dupencji jest. Do tego w wersji poliftowej już był duży ten ekran multimedialny i ma już Apple CarPlay i Android Auto, ale tylko po przewodzie. Natomiast niestety, no też jest niedotykowy, bo tam daleko trzeba byłoby go wstać, podejść, zmienić. I ja nie lubię tej obsługi przy pomocy tego joysticka. Nigdy nie możesz wtrafić w to, co chcesz wtrafić. O, chciałbym z 3 przejść na 2, ale coś za daleko poszło i wpadliśmy w 1. I to samo, no nie, przepraszam bardzo, ale to nie bardzo. No i nie ma tutaj tego Marka Lewinsona, tylko jest standardowe audio, ale z tego co pamiętam, ono było Panasonica i naprawdę nieźle grało, nawet standardowe. I chyba z 10 głośników już miało. Jaka, zobacz, fajna podsufiteczka z takiego przyjemnego, w ogóle ten samochód jest przyjemny w środku. Mówię, materiały, te skóry, mówię, tak jak wiesz, one nie są zużyte, mięciusieńkie, wszystko fajnie. Kierownica mięciutka, wiesz, nie jest tutaj ten. I tu wiesz. I tu mięciusieńko, nie? I to stary, dobry Lexus, nie? Tak. No Zobaczymy. zaraz posłuchamy. No tu gdzieś jakieś drobne, tylko w tym miejscu słyszę, ale tak to... No i miękkie zawieszenie. I jednak zdecydowanie ono ma charakterystykę takiego... Ty, a on nie ma usztywnionego?
Bo zobacz, jakoś tak się sztywniej zaczął zachowywać, nie? A nic nie zmieniłeś teraz? No zmieniłem, w sport wziąłem. A, no to Poczekaj. może być regulacją. Jakby miał regulację, to miałby jeszcze dodatkowy tryb pod tytułem indywidualny, żeby można było sobie to wysterować. Ciekawe. Ale nic nie stuka, nic nie puka. Nie. I myślę, że jeszcze z 50, Długo nie będzie. Z 50, 60, 70, 80 tysięcy. A może i 100, A i może 150, 100. kto da więcej. No dalej. Nie więcej daje. Estetyka tego też mi się podoba i uważam, że ładnie to się nawet nie tyle zestarzało, co nabrało takiego klasy. ma taką klasę. Dokładnie tak, to jest klasa. To chciałem powiedzieć. Strasznie mi się ten zegarek tu podoba w tym miejscu. W nocy bardzo ładnie się podświetla. Podświetlenie jest takie białe. Tak? No, bardzo ładnie to wygląda. Bardzo ładnie i bardzo mi się to podoba. No nie taki- ma, to były czasy, kiedy taki wiesz, nie klasyk było trochę, nie? ambiente, wszędzie LEDów, I bardzo wszędzie dobrze. dużych ekranów, dotyków i w ogóle. Natomiast ma to też swój charakter, swój styl i dla mnie się podoba. Jak to się mawia na wschodzie Wiesz, naszego to jest kraju. ten guziczek. Słyszysz go, że go wcisnąłeś i czujesz, że go wcisnąłeś, tak? Tak. O, akurat czekaj, bo sobie wentylację pośladków I włączyłem. jest nawet tam ładowarka indukcjonalna. Jest. Z przyciskiem włącz, wyłącz. A poczekaj jeszcze, zobaczmy, wiesz co, jak sobie będziemy tak jechali, to ile my będziemy, panie Piotrze, spalali. O! Wyzerowane. Ale mi się tutaj wziął, wytoczył. Dodatkowo te siedzenia wentylowane i ogrzewane możesz sobie wprowadzić w tryb auto, proszę, auto i wówczas, zależnie od tego, jaka temperatura jest w samochodzie i na zewnątrz, to on Ci albo podgrzeje, albo schłodzi dupkę. Ja tam jadę na maksa z chłodzeniem. Lubię, jak mi tam wieje w dziurę. Ty, normalnie ma jeszcze z pieczątkami książkę serwisową wypełnioną. Wszystko Lexus Warszawa Żerań. 100, 150 zł. 15, 30, 45 tysięcy, 60 tysięcy, 76 tysięcy, 90 tysięcy. No to rzeczywiście co 15. Co 15, no. Co 15 Co tysięcy. 15, potem 105, 120, ale tego ostatniego nie ma tylko. Może w końcu odkryli, że można to w komputerze wpisywać, wiesz? Albo fakturę wystawiać. Możliwe. Już nie trzeba robić stempelków. Bo Jeszcze do podłokietnika nie zaglądałem. A, tu są Twoje graty, plus 2 gniazda USB. Ja, szaleństwo. no nie gadaj, bo na 19 rok to 2 gniazda to jest dużo. AUX i wyjście AUX. O, ty! Jaki czad! Widziałeś? Jeszcze ta część się otwiera. Fajnie ten podłokietnik A do tego nie zaprojektowany. wiedziałem, wiesz, bo No. bawiłem się tutaj wcześniej i nie widziałem tego, że Jeszcze się tu otwiera. masz na mini telefon miejsce? Albo na Na jakieś taką starą graty. Nokię 8210, pamiętasz? Te takie malutkie? Tak, i też rozsuwana. Więc najpierw Były. otwierasz, a potem rozsuwasz. Stary. Jaka klasyka. No tu są chociaż LEDy. Uff, i zobacz, tu można było zrobić... Dotykowe. Tak. I tu można było zrobić LEDy, ale jak lusterko otwierasz, jeb, masz żarówkę, rozumiesz, jak w Golfie z 82. Bo oni się jeszcze wahali, wiesz? Nie wiadomo... W którą stronę pójdzie ta technologia? Czy damy LEDa, czy damy jednak Nie, żaróweczkę? oni się wahali, myśleli, że LEDy się nie przyjmą. Tak. No, myślę, tak. wiesz, dlatego stwierdzili, że w ukrytych miejscach dadzą jeszcze klasyczne żarówki. Na szczęście lampy mamy tutaj LEDowe, ksenonowe, w technologii LED, tak? Właśnie Bajlet. pojąkałem. Bardzo ładnie w nocy wybierają i bardzo ładnie świecą. Aktywne? Tak. A to już muszą być te scanblade'y w takim razie. No tak mi się wydaje, bo ja wieczorem jechałem tym samochodem i bardzo panie. ładnie. Dlatego wiem, że się na fajny biały kolor podświetla ten zegarek. I jak patrzysz tutaj na konsolę, to pierwsze co Ci się rzuca ten zegarek podświetlony. Bardzo ładnie to wygląda. Trybu EV nie wymusza. Natomiast sama hybryda tutaj, no to jest hybrydą chyba 3. generacji, nawet nie 4. Więc w dodatku opartą na silniku V6, więc to już nie ma takich możliwości jak te współczesne hybrydy. W takim sensie, że ona częściej używa tego silnika spalinowego. Mniej idzie z elektryki, więcej ze spalinowego. Efekt jest taki, że w mieście masz jak na takie auto bardzo niskie zużycie paliwa. Bo tam gdzieś, wiesz, 7 litrów to się zamkniesz do 8 powiedzmy, ale w trasie im szybciej się jedzie, tym to zużycie paliwa jest tutaj większe i bliższe silnikowi rzeczywiście V6 niż silnikom 4-cylindrowym. No to zrozumiałe, no w mieście jedziesz w korku, więc on cały czas na tym elektryku się wspomaga, tak? No ale na trasę jak już wyjedziesz. No tak jak zobacz, tak jak teraz jedziemy spokojnie bocznymi drogami, ujechaliśmy, nie wiem, tam z 7-8 km i mamy ile? 8 litrów, tak?
zużycie paliwa. No to wiesz, przy tej masie pojazdu, przy takim motorze, no to nie jest dużo. Nie. Natomiast zaleta też jest taka, że no ten silnik spalinowy przez to, że jest większy, przez to, że ma dużo mocy i przyzwoity moment obrotowy, to on nie wchodzi też na tak wysokie obroty, jak chcesz nim przyspieszyć dynamicznie. Nie? Tak, to nie jest tak, ciągnie z momentu, a nie z tego, nie? Tak. Jedziemy wtedy momentem, więc jedziemy na niższych obrotach silnika. Chwilę momentem. Chwilę momentem idziemy. Chwila, moment. Chwilę moment. No i teraz... No i dawaj, pokaż. No iść, to idzie nawet. Ale dźwięki, które temu 7,7 mieliśmy średnie spalanie. towarzyszą... No ale V6 brzmi inaczej, jak tak No, przyspieszasz, jak tak. jest na tych wysokich obrotach. Jest dodatkowo naprawdę dobrze wyciszona. I potem jak tylko wiesz, no to trwa kilka sekund, dopóki nie osiągniesz przelotowej prędkości. Dawaj tam. Cichutki. Ile? 66,5-67 decybeli. Bardzo to, dobry to wynik. bardzo dobry Przy wynik. 120 na godzinę na betonowej nawierzchni. Naprawdę świetny wynik. Natomiast słyszę tutaj w tym miejscu Wiatr. szumy. No. Tak, wokół lusterek i tych słupków. Natomiast Dzisiaj taka pogoda, a weź go sprawdź jeszcze na... nie, bo tutaj zmienili asfalt, wiesz, i teraz zobacz. Nawet jest ciut głośniejszy niż ten beton, ten asfalt. Ale poczekaj, jeszcze zweryfikujmy. No tak w okolicach 67, jak coś nas mija albo my mijamy, to takie 68, A, 68,5. to dobry wynik. Bardzo dobry wynik. No i to jest to, co powiedziałem. Te hybrydy jeszcze w tamtych czasach projektowano tak, że owszem, jak na gabaryty auta, to w mieście i na bocznych drogach są w miarę oszczędne, bo tam nam wyszło 7,5 łącznie do Radziejowic, ten odcinek tam 12 km, ale stabilna jazda z prędkością 120 na ekspresówce to jest 9 litrów, 140 to będzie koło dyszki. Więc to są takie wartości oczywiście akceptowalne, biorąc pod uwagę gabaryty samochodu. Natomiast no, dzisiaj te hybrydy potrafią znacznie więcej, a raczej znacznie mniej spalać tego paliwa. Tak. No ale są Ale- oparte na czterocylindrowych Ale bierz pod motorach. uwagę, że niektóre motory dwulitrowe, rzędowe Też potrafią tyle. potrafią ci tyle Tak. złapać, więc a tu mamy fałkę. Także A tu mamy fałkę 6-cylindrową. 6-cylindrową, także to nie jest źle. 10 litrów nawet przy spalaniu, tak? No dobrze, to silnik w tryb sport. A, już jest. Skrzynia też w tryb sport. Nie, Jest. to on ci tak chyba nie będzie zmieniał biegów. Weź to w Nie? dół normalnie. No przecież to jest bezstopniowa skrzynia, no. Co I ty? będzie szybciej? Nie będzie szybciej. Nie będzie szybciej? Nie będzie. 7,7 sekundy. Subiektywnie rzecz ujmując, nie widzę tego, tak? Ja też nie widzę. Mamy pół zbiornika paliwa Ale i tradycyjnie jest nas 3. było nas 3. Dobra, gotowy? W każdym z nas marchew. O! Ale odepchnął się ładnie. Ten elektryk z tyłu coś mu tam daje. Chyba tak, bo tak miałem wrażenie, że bez 4 tak. No już. Ty. 7,7 to nie jest. O. Zjazd. No jedź dalej się. To nam się chłopaki. 8,26. No to Tak. Biorąc pod uwagę, że mamy wersję Prestige, czyli nieco bogatszą, czyli więcej wyposażenia, że jest nas 3 rosłych chłopa, że jest dodatkowa mata w bagażniku gumowa z łatami do wyrównywania piachu pod kostkę brukową. no czuć, że go tą... Ha, już. No stary, lepszy, 8,20. Bardzo ładnie. Nieźle, naprawdę. No to nie ma dużego błędu Nie, pomiarowego. daj mi, ja chcę się przejechać. Daj mi. Sentyment. No kanapowóz, Jak, no. jak się czujesz? Ja to, wiesz co, RX zawsze był takim rodzajem samochodu, w który wsiadałeś i nie chciało ci się Chciało ci się w nim jechać i w nim odpoczywać po prostu. To
To są BMW X5, to jest Audi Q7, tam Nawet to też wszystko nie do jest... końca, no. Co? Nawet też nie do końca. No, to są... No, ale mówię o poczuciu takim, jak wsiadasz w fotel i jak działa zawieszenie, jak działa układ kierowniczy. O tym mówię. Nie mówię nawet o silnikach, tylko mówię o zachowaniu samochodu na drodze. A to auto jest stworzone do odpoczywania w nim. To ja Siadasz sobie w skórzanym fotelu, włączasz sobie wentylację, dupki albo ogrzewanie zależnie od pogody, sprzęt audio, ustawiasz sobie nawigację, opierasz Ustawiasz sobie sobie główkę budzik i o idziesz spać. zagłówek, włączasz aktywny tempomat, idziesz spać, budzisz się jak jesteś na miejscu. Tak. I Można? nie chciałeś, to jest jedno z niewielu aut, którym nie chcesz jak najszybciej dojechać do celu, tylko chcesz jechać jak najdłużej, więc jedziesz przepisowo, żeby spalić mniej. Poza tym układ kierowniczy i zawieszenie tu nie nadają się do ostrego na przykład po zakrętach. No nie. I ja to zawsze, tak jak Ty określasz to, że tu Ci się nie chce to zawsze mówię, że są samochody, w których zmienia się charakter kierowcy. Tak. Czyli wsiadasz do Te samochodu... auta zmieniają twój charakter. Tak, bo są samochody, do których wsiadasz i nie chce Ci się jechać szybko, nie chce Ci się nimi zapier... Są takie, gdzie I but są od razu. takie, że go wsiadasz w niego, czujesz, wpadasz w fotel, odpalasz silnik, słyszysz jak on buczy i masz ochotę po prostu od świateł do świateł mu dać mu... I to jest zdecydowanie kategoria tego pierwszego Tak. auta. Zdecydowanie, ale mnie to w nim odpowiada. Był pierwszym SUV-em klasy No w premium. 98 roku, pierwsza Nie? generacja. Znaczy no był wcześniej jeszcze Mercedes ML się pojawił, ale na pewno był to pierwszy SUV z hybrydą. Tylko jeszcze nie w 98 roku nie, chyba, nie. tylko ciutkę później. Prestiżowo. Brakuje mu head-upa. I powiem Ci, że jak gdyby była możliwość, bo nie wiem, czy była w... Była, tutaj była, były head-upy. to wolałbym tego head-upa zamiast tej elektrycznej klapy. Takie pomarudzenie trochę. No. Proszę Cię. Jak pójdziesz do chłopaków z grupy Cygan, to na pewno tam znajdziesz taki egzemplarz, który sprosta, Piotrek, wszystkim Twoim wymaganiom, ponieważ mają ponad 500 samochodów w ofercie w 5 różnych lokalizacjach w Polsce, między innymi w 3 lokalizacjach w Warszawie i wszystkie ich samochody są bardzo dokładnie sprawdzone, ponieważ przechodzą inspekcje przed sprzedażą, a do tego mają udokumentowaną przeszłość. Także jest w czym wybierać. No i co? Skończyła nam się gadka. Nie No. ma więcej zaopowiadać. No o ja tym prawie aucie. przysnąłem, przepraszam bardzo, naprawdę, przez chwilę tak się zawiesiłem, jestem tak rozluźniony. Lubię ten samochód. Oczywiście mam do niego pewien sentyment, bo to był pierwszy samochód, jaki testowaliśmy na karoserii, mam z nim dobre bardzo wspomnienia, ale też zawsze lubiłem RX-a za jego wyjątkowy na tle konkurentów charakter. Tak, oni się lepiej prowadzą, mają mocniejsze silniki, lepiej przyspieszają, bardziej sprężyste zawieszenia, czulsze układy kierownicy i dużo dobrego o nich można powiedzieć. Ale żadne inne auto tego segmentu tak mnie nie relaksowało podczas jazdy, szczególnie na długie dystanse, tak w nim nie odpoczywałem i tak mnie nie izolowało od tego otoczenia. od otoczenia. Jadę tym autem i mam w dupie wszystko. Chcę sobie słuchać muzyki, wentylować dupcie, po prostu odpoczywać. A ja dalej się zachwycam materiałami w tym samochodzie, bo są naprawdę rewelacyjne, mięciusieńkie, przyjemne.